A ri a vha tshi khou vha balela vho no zwi ṱhayana a ni zwi ḓivhi ṅwananga no aluwa nga magoṱigoṱi zwino hafhanoni ni khou guda zwithu zwiswa. Kha ri 58. A vha vhee bola ri vha gude no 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 vhe hu si hone ḓani ndi ni sumbedze ḓani ime afho ḓani ime afho ndi zwaṋu ṅwananga hu tou pfhi a ni zwi ḓivhi zwino no aluwa a vha sedze a vha fokhase mukegulu thi vha litshe u foda nngwa. 52. Ha vha thome vho foda thi ri khou ḓi vha sumbedza vha khou zwi vhona a vha khou foda nngwa musi vha khou foda vhone. I want to try 83. 80 what? 83. Why not? Some people are reaching even like more than 83. Ah! Vha khou foda. Yeah. A vha vhee kha hetsho tshithu. Afha nṱha? Ee. Ita is khou pfhi event. Eh? A vha ye vha rwe zwavhuḓi vha songo dzhaya. Ndi rwa ndo dzika. Ee. Ngori what if nda ita zwiṱuku? Nda Ee vha thoma na nga zwezwo. Rweni nga short.